Ewch i dysgucymraeg.cymru. Gwelwch chi ar yr ochr dde eich enw mewn gwyrdd a blwch glas sy'n dweud fy nysgu. Cliciwch ar fy nysgu. Dyma eich proffil personol chi ar dysgucymraeg.cymru. Ar yr ochr dde, gwelwch chi restr o'r hyn sydd yn eich proffil. Fy nysgu, manylion personol, cyswllt brys, manylion mewn gofnodi, diweddaru manylion. Byddwch chi'n gallu newid cynnwys yr adrannau yma yn ystod y flwyddyn os bydd angen. Yn yr adran Fy nysgu, mae nifer o is-adrannau. Dyma broffil Lowri. Mae Lowri wedi cofrestru ar 2 gwrs, ac mae nhw'n ymddangos yn ei phroffil. Cwrs sylfaen a chwrs mynediad rhan 1 a 2. Dyw'r cwrs heb ddechrau eto, ond yn ystod y flwyddyn, bydd Lowri yn gallu edrych ar yr adran hon a gweld ei phresenoldeb. Yr adran nesaf dyn ni'n mynd i edrych arni yw'r adran y cyrsiau cyfunol. Cliciwch ar cyrsiau cyfunol. Mae Lowri wedi cofrestru ar 1 cwrs cyfunol, felly mae'n ymddangos yn yr adran yma. Cliciwch ar Dechrau. Yn yr adran yma, gwelwch chi y gwahanol unedau. Gallwch chi wasgu, parhau, i orffen gwaith uned, neu dechrau uned newydd. Mae'n bwysig iawn eich bod chi yn gwneud y gwaith yma cyn y dosbarth. Mae yna gannoedd o adnodau i gyd fynd â phob lefel. Ewch i'r adran Fy adnoddau a chliciwch ar y blwch glas sy'n dweud gweld yr holl adnoddau. Mae'n adnoddau'r lefel mynediad, sylfaen, canolradd, uwch 1, uwch 2 ac uwch 3. I ymarfer, cliciwch ar parhau neu dechrau. Os ydych chi'n hoffi fideo neu weithgaredd neu eisiau ymarfer eto, cliciwch ar y seren i ddewis eich ffefryn. Mae'r adnoddau dych chi wedi eu hoffi yn ymddangos yn eich proffil. Ewch i Fy adnoddau a mwynhewch.